Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián tuta asé onorár muntu kessú hóbor ana giyé. Toi ekkán húcir hóbor, ar ekkán de asé fúañti ferecanir hóbor. Foóila sátor mazé húcir hóbor óiye de, Arkanor Pounaceng, Rasidong, endilla Pokto zaga e tiníyan cóoror mazé, tiníyan cóor inor mazé militari hókumote beca beci bumbari gorér aziya Bormar zuuror baade óite eriya, Bormar thaim zuuror baade óite. Toi hás gorí Rasidongor mazé 2 baze 25 minitor mazé zet pelin aiyóre Mog bagir adda ókkol tuwai tuwaiyóre ítara to mep loiyóre age yar age gorí giyé goi. Yad asé zaga ín mari mariyóre sáf gorí furi felaiyé. Endilla Poktor mazé Mog bagir adda ókkol furi felaiyé. Endilla de asé Pounacengor mazé furi felaiyé. Endilla gella hailla Engor mazé mariyóre fottu fana gorí felaiyé. Kuoror kiyang, baade iskul ókkol, zinor mazé Mog bagi adda loiyé. Toi yián óilde húcir hóbor niya, Mog bagi beci morer, toi Mog bagi ókkole lekér de pablik buli hoi lekér uwa. Toi yiánor mazé militari hókumote juab dedde, ítara cenelor mazé, ó Mog pablik ókkol, tuáñrare hoiyí, añára Arkan ín de asé 90 dinor bútore ziín cóor añáráttu lofélaiyé de asé, eéñte lofélaiyé hoi nam eri di félaiyé de eri. Ziín lofélaiyé de cóor asé, ín añára 90 dinot kobza goijjúm buli hoiyóre militari hókumotóttu ofisiyal elan goijjíl. Toi yad asé ahéri thaim aigiyé goi, búror thaim hañsáiyai, zaga ín hámaka kobza goríbo de yián ítara hár hóboror mazé lekér. Tétolla buli militarir torfóttu ítarare warning diyé de ki, pablik ókkolore elan goijjé de ki, ítara cenelor mazé, tuáñra Mog bagir fúañti no táikko pablik ókkol. Mog bagire hoiyé de ki, tuáñra pablikor fúañti zai asé, adda no maijjo, ítarar fúañti zai asé, foran basaibólla gáñthi ítarar farar mazé zai no maijjo pablikor. Ar pablikore hoiyé de ki, tuáñra de asé Mog bagir fúañti no táikko, Mog bagi ailé ítarare tuáñrattu alok gorí raikko, héen hoiyé. Toi yad asé Mog bagi hár zagar mazé pablikor fúañti táke. Toi yiánor mazé pablikor morer militariye dekér. Toi yiánor mazé juab dedde, yar age hoóde añárar militari ókkolor femili 600, 900, Pounacengor mazé, Poktor mazé, Rasidongor mazé, tuáñra de asé, doriyar mazé de asé, kul dóitto no diyóre zebáfe añárar pablik ókkolore, añárar de asé femili ókkolore tuáñra maijjíla, éttor mazé tuáñra abas tabas tullí nane pablik maijjó buli hoiyóre. Tuáñra éttor mazé ferecani goijjíla né. Toi yad asé tuáñrare, kintu añárattu insaniyot asé hísabe añára tuáñrare elano gorí di, Mog bagir fúañti no táibolla. Étolla tuáñra morot diri, en hoiyé dairek. Héndilla juab dedde yián dahá zar. Toi dusára nomboror mazé ferecanir hóbor óilde, kessú Ruáingga ókkolor uore ferecani aibó de yián dahá zar de étolla buli onorare hóborgán fai hísabe zana didde riya. Toi cúndor gorí fúni loiba, zuúnottu fúna forer ítarar hañsé foóñsai di faribá. Hóborgán Busidongor toónottu faiyí. Hóbor óiye de Busidongor atthá báin. Kessú báiyainde siníba ar kessú báiyainde no siníba. Kinisi buli hoiyóre ekkán fara asé, Busidongor ebba atthá báingor mazé. Haindá farar uottú eriya. Toi Kinisir diya asé uggúa, diyar de asé bazáiya ekkán hál asé, hálor bazáiya uggúa ekkán bogoli asé, bogolir de asé cúrur mazé dui dhaháttu diyán hál, ar uggúa diya asé. Toi zaga yíanor mazé kessú añárar Ruáingar báiyainde, añárar ziín Arkanolla ham gorédde báiyain ókkol asé, Arkan Ruáinga Salvation Army, Ruáinga koumolla jan der, Ruáinga koumolla jan lor, zalem ókkolor. Ei báiyain únore de asé, kessú de asé, racon fottor besibó buli hoiyóre, thiañ foicá loi baade, thíkana diyé dé zaga onoráre hoiyí diyóm mazé. Ítarare zetúnor thaim diyé, étunor mazé aitó hoiyé. Te añárar báiyain de asé, bicí báiyain no, olfo gorí hoóggua báiyain giyé, zaiyóre de asé racón ín aníbolla giyé dé eriya. Toi zibáye de asé racón besoiya asé manúic íba, yár agottú Mog bagiré cúndor gorí hóbor di, Mog bagiré aníyore zaga mutafek, ze zagat hoiyé yían mazé eriya, sairó dháttu sara sara zongol asé. Yíanor mazé dase Mog bagire beci gorí aníyore embusor mazé buá gorá aijjé Mog bagire. Te añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr mujahéd ókkol iín to imanwala musolman, asóli musolman mujahéd. Te ítara dase, ítarattú hodin larak buddí asé. Ze zaga bái zaito hoiyé zaga yíanor mazé Mog bagire embuc buá gorá aijjé dé. Ze zagar thíkana diyé, thíkana yíanor mazé rasta asé dé sóu añáttu, sairó dhaháttu rasta. Te ebar báiyain de dase rastaré bodoliyóre añár dhaháttu aiccé. Aiccé mottor ítara muúntu dhairek laimmé mottor foijjé dé muúntu Mog bagi, batti maijjé mottor. Te ebar Mog bagi zettó foijjé, ítara diyé mari. Maijjé mottor Mog bagi moijjé. Ematta ítara yó dase ze hozzon giyé ítara dase cúndor gorí boi, ítara yó mukabala solaiyé. Solar mazé só hañszon Mog bagi mori giyé goi, aró beca beci gáil óiye. Tokoriban raitor nicíl lótiyóre beinna fozor sóu añátta baze fán soillé buli hoór larái. Mog bagi beci accíl hísabe ítara to oto fáiyar goruwa. Te Mog bagi moijjé yó gáil óiye. Yíanor mazé ehón dase Busidongor zibá manúic uggúattu hóbor faiyí, manúic íbaye hoódde ki Mog bagi ehón beci ferecanir mazé, beci guccár mazé, narasor mazé asé. Ze manúic óiye niki añáráre ARSAr hóbor diyóre dase zaga mote dase embuc buá gorá aijjé, manúic íbar uore bóle beci guccá, manúic íbar ehón dase Mog bagiye tuar. Kiyólla goijjé dé Mog bagiré bálai. Goijjé dé ducmoni ARSAr loi, ehón ducmoni óigiyé goi dé Mog bagir loi. Hotá cúndor gorí buzá foribó onoráttu. Goijjé dé Mog bagiré bálai, ducmoni goijjé dé ARSAr loi, ARSAre maribólla. Te ehón óigiyé goi dé hondilla, mori giyé dé Mog bagi, basi giyé dé ARSA. Te yíanor mazé abar Mog bagi ehón ki buzí félaiyé? Hoódde ki ite zibáye niki añáráre tabbegiri gorí, añárár dase dhula boniyóre, añárár dalal boniyóre, añárár dhoilla, añárár loi munafeki, añárár loi munafek, añárár dhoilla munafek boni, añára kafer ókkolóre sáat dibó buli hoiyóre mane añáráre embucot buá goráiye, kintu ítararé yad asé, aitó hoiyé dé addá háttu. Te étalla buli añára mara háiyi dé, en hoiyóre bóle Mog bagiye elzamiya, zibáye goijjíl dé bálai asé Mog bagiré, Mog bagir tabbegiri goijjíl dé, yá ítare bóle Mog bagiye tuar. Toi báiwa, Allar hókum, keéne to hoói no fari, Mog bagiye beca beci tuar bóle ítare. Ehón ítar uore beci hótara. Yían dase hóbor faiyí né, bad bagi sóiyi né, gair sóiyi, yían to gom gorí hoói no fari. Kiyólla beci dure así. Toi ezzonottú ezzon, ezzonottú ezzon, éilla gorí hóbor battiri loiyóre Busidongottú eggúa báiye hoiyé, toi Busidong loiyóre ze zagar mazé mamala yían óiye, yían loi beci dure. Toi ze zagar mazé óiye, zagar mazé network ó gom gorí no dóre, beci dure za fore buli hoór network olla. Toi yíanolla buli dase zaga yíanor mazé onoráttu zodi tatalukot táile hóbor gán saibá. Ar dase báiyor uore dase Mog bagi, ehón Mog bagiye zibáye niki Mog bagi loi tabbegiri goijjé ítare Mog bagiye tuar buli hoór. Te ar Ruáingga báiyain ókkol onorá aij foijjonto Mog bagiye añáráre zulum goitté, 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 1942 óite dóri ere zulum gorér din bout gune Ruáingga dhulunor fua eddo zane ehón. Social mediar zobana. Te Mog bagire aij foijjonto onorá endilla gorí sáat dódde niki, zendilla niki yar age uggúa Mondur mazé diyó, sáat dóri diyó. Yad asé Busidongor Atta Báingor mazé ARSAr báiyaindóre racón besi. Baade dase cúndor gorí ere Mog bagire dawot diyóre cúndor gorí embucot búa gorai diyó. Goijjó de bálai. Ducmoni to Ruáinggar loi gorór. Allaye kintu tuáñrare honodin maf no goríbo. Ruáinggaye zodi maf goijjé de óigile to Allaye maf no goríbo. Kiyá? Musolman ói baade dase kaferor sáat dódde tálla. Etálla zibá óiba, musolman ói baade zodi kaferor sáat dódde óigile, musolmanor ducmoni goródde óigile, íbare musolman hoó né naki munafek hoó, yían dase alem ulama ókkolottu onorá fusár loi saiyó na. Te aij foijjonto zodi onorá, tuáñrare dase Busidongor Atta Báingor zedún manúic asó, farailla thíyare dase ehón nizor gór nizore bilor fúañr mazé bañdái, moidanor mazé tuáñrare dase zulumot kemor mazé raikké, honó ham horosó goittó no der, honó dase honó dhaháttu foicá hamai no faror, honó hána fina hái no faror cúndor gorí, endilla zulumot raikké de baujud yó tuáñra dase aij foijjonto Mog bagir dalali gorá cúru eri di no faródde niki, mor Ruáingga zati ókkol? Etálla hoitó saidde, zeén Mog bagire bálai goijjó, yad asé tuáñrare Mog bagiye giya maf no goríbo. Yián kéyal rakíba, monot rakíba. Ettór mazé hañdahañdi, ferecani, iín dase goríle koume tuáñralla ar dua no goríbo. Kiyá? Goijjó de Mog bagire bálai, musolman loi ducmoni. Kintu zodi musolman loi ducmoni goijjó, te musolmane tuáñralla, tuáñra zodi hono ekkán óile tuáñralla dua no goríbo, yián mone raikkó. Mor Rohingya zati báiyain, ze goijjó te zano. Añára to hono no dekíyo, no zaniyo, namo no zani, hon hoiyo no fari. Zendilla hóbor faiyí, bái báiye hóbor gán sóiyi buli hoiye, bad baki onora tahkik gorí saiba diri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Addase añárar Arkan Rohingya Salvation Army lla tamam Rohingya zati ókkol beca beci dua goríba. Añárar báiyainde lagatar hár zagar mazé ham gorír.